Moin tosamen, ik bün Freddy Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Südhemmern op Platt. Ja, so, de Keih sünd bit op Water versorgt un nu maakt wi wieder mit de Swiene. Un för de Swiene heff ik keken, mutt ik as eerstes Stroh, Körnermais. Körnermais, Körnermais finn ik hier. Körnermais. Oh, ik mutt unbedingt Mais anplanten. As eerstes mutt ik Mais seien, dat weet ik woll. So, wo krieg ik denn Mais? Hier seker nich. Ik würr ja Mais hier, würr ik Mais indoon. Körnermais wurr hier nich andoon. Is hier denn dor denn bloots Water? Wurr Mais denn ok hier afkippt? Muttst weer mit reken, ne? Nee, ok woll nich. Kien Mais, hier wurr kien Mais ofladen. Ah, hier is Gülle. Hier wurr ja kien Mais ofladen. Un hier worrn bloots Schape ofladen, dat weet ik ok. Hier heff ik de Schape ja ofladen. Denn mutt dat Mais aver hier irgendwo ofladen worrn. Hallo. Ik worr den Körnermais nich los. Heff ik mi denn verkeken bi de Swiene? Doch, steiht Körnermais. Als Basisfutter. Dor worrn ok noch gor kene Swiene bi mi anzeigt. Wieso dat denn nich? Dat verstah ik jetzt nich. Oh, hier. Körner, Mais warrt an de Watersiede ofladen. Aha. Dat mutt ik mi marken. So, denn bruuk wi Weizen oder Gerste. Wiezen oder Garste op Platt. Wieso segg ik dat egentlich immer op Hoochdüütsch? 120.000, Garste hebbt 107.000, also nehmt wi. Den Wiezen. Dor hebbt wi an'n meesten vun. Hallo, Kaie. Bi jo woll nix verkehrt. Ji kriegt dat düre Getriede nich. Nee, nee. So, hier mööt wi hen. Hoop ik mal. Dor bruken Se ja nich veel. So. Denn bruuk wi Oh. Ik weet, woto bruuk ik denn dat Mischfutter? Egentlich kann ik mi hier doch utsöken, wat ik. Bruuk. Oder seh ik dat verkehrt? Ik heff doch nämlich extra för de Swien dit Mischfutter maakt. Aver dat bruuk ik ja egentlich nich, wenn ik Wenn ik hier Dingens hier heff. Raps, Sünnenblömen oder Sojabohnen, seggt he. Raps, Sünnenblömen oder Sojabohnen. So. Sünnenblömen heff ik 100, Sojabohnen. Denn nehm ik mal Sünnenblömen. Den harr ik ja gor nich mischen müsst. Un Tuffels oder Röven. Ach so, dat ok noch. Tuffels un Röven. Keerl, dat nimmt ja gor keen Enn, ey. Wat de all bruukt. Dor is man jetzt bold 'ne Stünn an Foern hier, ey. Miene Hölpers kamen ok nich in de Pötte. De denken woll, wat Regen bruken de nich. Ups. So, denn noch poor Röven un denn, ja. Holt. Dor mutt ik hen. Saloot nich. Röven. Klöter, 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 Klöter. Also ik glööv ja, oder ik meen ja, de Hoff, de hett hier goot, de hett de Modder hier goot docht, ne? Also man kriggt allens so, dat man immer kört överall henkummt. Dor bruukt de, hett gor nich veel von bruukt. Woveel bruukt de denn an Röven? 425. Ja goot, un nu bruken se alle noch Water. Ja. Verkehrt, verkehrt. Ach, hier is bloots Utfohrt, wa? Oder ik heff an verkehrte Siet stahn, ik heff an verkehrte Siet stahn. So, denn jetzt noch Water besorgen un denn sünd wi dör. Unkruut roppen maakt hier ok noch fein, wi sehn. Heinz wull ja, oder, Entschuldigung, Wolle wull ja weten, wo dat geiht. Wie man den Trecker sauber kriggt, ohne dat man so wat an de Skripte ännern mutt vörher. Dat geiht nämlich ok. Is zwar umständlich un unrealistisch, aver dat maak wi in'n nächsten Deel, maak wi dat. Nadem ik de Hölpers all an Arbeiden heff. So, eerstmal Water för de Knuffis. So, eenmal. Dat weer ja nich veel. Kaje. Ach. Ja. Sall disse denn woll ween, wa? Jo. So, denn de Süppeln gaht wat weg. Goot. Un de Schape. So, denn sünd de ok bliede för den Rest von'n Dag. Ja, so, leve Lüüd, dat weer 't för vandaag. Ik mutt jetzt ehrlich seggen, ik weet jetzt noch gor nich, wat ik nu utfreet. Dat regent ja. Ik sall mi woll en Ploog snappen un mal kieken, wat mien... Nee, de Zugmaschien so för 'n Ploog maken deit. Un wenn ji weten wüllt, wo 't wieder geiht, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.